Tidatc Sou 2 zaang 1 yiemc mingh taux 8 yiemc, Janx nyei waac gorngv healthy and balanced church. Kuv jiu-baang mienh da'nyeic ginc, part 2. Ih hnoi mbuo juangc jienv hoqc taux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn. Hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn oc. Tidatc Sou 2 zaang 1 yiemc mingh taux 8 yiemc. Se gorngv mbuo buatc nzengc Ging-Sou nor, mbuo juangc jienv doqc liuz Ging-Sou liuz dangh mbuo daaih mangc muonc taux oc. Mbuo juangc jienv hoqc taux naaiv benx biei ginc Ging-Sou, ih hnoi benx da'nyeic ginc. Gorngv taux gorngv kuv jiu-baang mienh fai benx wangc siangx doix-dangc nyei jiu-baang mienh. Mbuo hiuv duqv nyei oc, jiu-baang se gorngv taux gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo juangc jienv doqc oc. Liuz doqc liuz mbuo daaih mangc muonc. Tidatc Sou 2 zaang 1 yiemc. Naaiv Baulo mbuox Tidatc ninh hnangv nor gorngv oc, Meih njaaux mienh, meih oix zuqc njaaux doix maaih gorn-buonv nyei doz. Oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn zanv duqv ganh, zoux sic puix duqv mienh taaih, yaac gunv duqv ganh. Oix zuqc njaaux ninh mbuo sienx longx Yesu, hnamv mienh yaac maaih noic diev. Fih hnangv nyei, oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maiv dungx gorngv waac-huv, maiv dungx hengx hopv diuv. Ninh mbuo kungx oix zuqc njaaux longx nyei sic hnangv. Hnangv naaic ninh mbuo haih njaaux auv-janx hnamv nqox caux fu'jueiv, haih gunv duqv ganh, maaih hnyouv cing-nzengc, zaangv longx jaa-dingh, zoux longx bun mienh yaac mbuoqc ganh nyei nqox, weic maiv bun mienh maaih dorngx gorngv doqc Tin-Hungh nyei doz. Fih hnangv nyei, meih oix zuqc kuinx hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn gunv duqv ganh. Yiem maanc sic meih oix zuqc zoux longx nyei nyungc zeiv bun ninh mbuo zuotc. Njaaux doz nyei ziangh hoc oix zuqc ziepc zuoqv nyei longc hnyouv njaaux. Oix zuqc longc maaih gorn-ndoqv nyei waac, dongh maiv maaih dorngx daanh nyei waac. Hnangv naaic caux meih doix-dekc wuov deix ziouc zuqc nyaiv, weic zuqc lorz maiv duqv dorngx daanh mbuo. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux oc. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, meih en zingh gengh hlo haic, meih gengh peix fuc nyei en bun taux yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo laengz zingh naaic. Zaangc Diex, yie mbuo yaac laengz zingh yie mbuo jiu-baang maaih hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn, maaih hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn, maaih hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn, yaac maaih hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn. Zaangc Diex, yie mbuo yietc zungv benx yietc norm sin. Yie mbuo haih wangc siangx, haih doix-dangc, haih wuonv nyei jiu-baang weic zuqc yie mbuo ei jienv wuonv nyei gorn-ndoqv yiem naaiv Ziouv nyei waac. Zaangc Diex, ceix yaac laengz zingh Ziouv nyei en. Tov Ziouv Singx Lingh njaaux yie mbuo. Zaangc Diex, jiex daaih meih duqv njaaux taux hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn. Ih hnoi tov Ziouv Singx Lingh njaaux taux dongh hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn, bun ninh mbuo haih zuangv Yesu camv jienv mingh. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie nzuih gorngv, gorngv Ziouv nyei waac daaih mv pienx yaac mv pien Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, haih ceix duqv Ziouv nyei jiu-baang. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux naaiv oc, kuv jiu-baang mienh. Jienv nyei yiem naaiv Tidatc Sou 2 zaang 1 yiemc mingh taux 8 yiemc gorngv taux gorngv wangc siangx fai oc, mbuo mienh waac gorngv wangc siangx fai doix-dangc nyei jiu-baang fai kuv jiu-baang mienh. Jangx jienv oc, jiu-baang se sienx Yesu nyei mienh. Jiu-baang naaic mv zeiz dorngx, jiu-baang naaic mienh. Weic naaiv oc, kuv jiu-baang mienh se maaih biei nzangh. Ging-Sou ninh gorngv maaih biei nzangh naaiv, bun nqoi daaih benx biei ginc hoqc. Jiex daaih wuov norm buoqc zaangc mbuo hoqc taux oc, benx m'jangc dorn, hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn. Mbuo gorngv taux oc, hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn oix zuqc hnangv nor benx kuv jiu-baang mienh. Mv baac yiem naaiv mbuo mangc taux oc, mv daan gorngv njaaux taux kuv m'jangc dorn gox nyei hnyangx-jeiv mienh hnangv, yaac maaih taux m'sieqv dorn hnyangx-jeiv gox nyei. Liuz dieh norm buoqc zaangc oc, mbuo maaih kaeqv mienh daaih tengx mbuo zunh. Liuz da'faanh borqv jienv mingh mbuo maaih hoqc taux m'sieqv dorn oc, hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn, liuz mbuo yaac maaih hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc dorn. Benx biei ginc mbuo juangc jienv hoqc hnangv nor ceix mbuo nyei jiu-baang. Mv deix biei ginc naaiv oc, benx biei nzangh nyei mienh, yietc nzangh yietc ginc mbuo buatc daaih hoqc hnangv nor. Ih hnoi lengc jeiv nyei mbuo gorngv taux oc, hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn benx da'nyeic ginc. Hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn da'hnangv hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn oc, Tin-Hungh njaaux taux mbuo fih hnangv nyei. Mbuo oix ninh mbuo wangc siangx, oix ninh mbuo benx doix-dangc, oix ninh mbuo wuonv nyei. Ninh mbuo nyei maengc naaic jienv bun jiu-baang oc. Mv gunv hnangv nor baac, hnangv yie gorngv nor, mbuo mienh laaic duqv gorngv mbuo gox jienv mingh, mbuo daaih maiv lamh longc fai mbuo maiv maaih jaax-zinh fai mv zeiz. Ging-Sou nyei waac njaaux jienv mbuo mengh nyei oc, jaa gox jienv mingh, mbuo jaa jienv bun Tin-Hungh, yaac jaa jienv bun mbuo nyei hmuangv doic, yaac jaa jienv bun mbuo nyei jiu-baang. Mv gunv m'jangc fai m'sieqv oc, jienv taux bun mbuo nyei jiu-baang. Weic naaiv oc, ih hnoi mbuo lengc jeiv mangc taux Ging-Sou heuc taux mbuo oc, mv gunv ninh mbuo benx m'jangc fai m'sieqv, weic zuqc ninh mbuo gox, mbuo horpc zuqc taaih ninh mbuo, mbuo horpc zuqc tongx nimc ninh mbuo. Mv daan hnangv oc, mv daan gorngv mbuo tongx nimc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo hnyangx-jeiv, mv baac mbuo horpc zuqc tongx nimc ninh mbuo weic zuqc ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo nyei mengh sing oc, ninh mbuo nyei mv daan hnangv ninh mbuo zoux nyei sic, mbuo horpc zuqc taaih weic zuqc naaic. Weic naaiv oc, jienv nyei mbuo gox nyei mienh, mbuo oix zuqc zoux sic daaih puix duqv mienh taaih, zoux sic daaih puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ging-Sou ninh gorngv taaih fai tongx nimc gox nyei mienh naaic benx da'yietv nyungc dongh zingh nyeic dongh Tin-Hungh laengz jienv gorngv bun mbuo haih duqv. Mv daan hnangv oc, Baulo ninh mbuox Ti^mo^tai ninh gorngv, se gorngv m'sieqv dorn gox nyei mienh yiem jiu-baang zoux dorngc oc, mbuo zuqc kuinx ninh mbuo hnangv kuinx ninh nyei maa nor. Weic zuqc wuov Ti^mo^tai gauh lunx deix oc. Weic naaiv maaih eix leiz gorngv taux mbuo mbuo, se gorngv mbuo nyei maa zoux dorngc nor, mbuo mv deix zoux sic daaih mv buatc naaiv nyungc eix leiz aqv. Hnangv maaih deix mienh nor, weic zuqc gox daaih nor, mbuo gorngv, o, hnangv ba'hei gorngv mbuox mbuo nor, yietc torngx domh mienh i torngx fu'jueiv nor, se gorngv mbuo nyei maa gox daaih zoux dorngc nor, mbuo zoux sic haaix jangx mbuo mv hiuv duqv, mbuo mv buatc nor, sueih binc ninh mbuo zoux zuiz aqv. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo zuqc kuinx ninh mbuo hnangv mbuo nyei maa, weic zuqc ninh mbuo zoux dorngc, mbuo zuqc mbuox ninh mbuo. Maaih haaix dauh mbuox mbuo se gorngv mbuo zoux dorngc naaic? Se gorngv mbuo ganh nyei fu'jueiv mv mbuox mbuo nyei maa naaic, haaix dauh mbuox oc? Naaiv jienv nyei Ging-Sou njaaux taux mbuo heuc zuqc hnangv nor. Se gorngv gox nyei m'sieqv dorn zoux dorngc oc, mbuo jiu-baang nyei mienh lunx deix mbuox ninh mbuo naaic hnangv mbuox meih ganh nyei maa nor. Mbuo mangc muonc taux buo nyungc taux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn oc. Mbuo mangc taux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo nyei fiem-fingx caux ninh mbuo zoux nyei sic. Baulo oc mbuox Tidatc njaaux ninh mbuo, ninh gorngv, meih zuqc njaaux maaih gorn-buonv nyei, jienv haic m'sieqv dorn zoux nyei gong yiem jiu-baang yietc nyungc naaic hnangv nor. Weic zuqc oc, Ging-Sou ninh gorngv jiu-baang mienh oc, zunh doz mienh zunh kuv fienx. Ging-Sou yaac gorngv taux gorngv gox nyei m'sieqv dorn oix zuqc haih gan longx Tin-Hungh daaih njaaux lunx nyei wuov deix m'sieqv dorn. Naaic jienv nyei bun mbuo hnangv nor, mbuo mangc taux buo nyungc oc, gorngv taux gorngv oc, gox nyei hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn. Da'yietv nyungc mbuo mangc taux m'sieqv dorn hnyangx-jeiv gox nyei maengc fai ninh mbuo nyei circumstance. Hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn naaic jienv nyei nyungc bun mbuo oc, maaih camv yaac jang mbuo haiz taux gorngv mbuo mienh waac gorngv auv-guaav fai maaih deix naaic mv guaav oc, ninh mbuo gox nyei, ninh mbuo maaih nqox nyei mv baac gox nyei m'deix mienh. Pou-tong nor, mbuo buatc mienh naaic taux 40 hnyangx nor, ninh mbuo yungz baac gu'nguaaz nzengc mi'aqv. Pou-tong naaic hnangv nor. Liuz dorh baac fu'jueiv mienh naaic duqv 60 hnyangx oc. Zorqv ninh mbuo duqv 60 hnyangx nor, nzengc naaic ninh mbuo fu'jueiv hlo nzengc aqv, ninh mbuo cuotv biauv mi'aqv, ninh mbuo ganh maaih ninh mbuo jaa nzengc mi'aqv. Pou-tong naaic hnangv nor. Liuz yiem wuov Ging-Sou ziangh hoc naaic hnangv nor, 40 hnyangx nor ninh mbuo maaih baac gu'nguaaz mi'aqv. Fu'jueiv nyei ziangh hoc, maaih fu'jueiv ziangh hoc ninh maaih baac mi'aqv. 60 hnyangx nor dorh baac fu'jueiv nzengc mi'aqv, fu'jueiv hlo nzengc, dorng jaa cuotv ninh mbuo ganh yiem nzengc mi'aqv oc. Wuov nyungc Ging-Sou ninh gorngv gox nyei m'sieqv dorn naaic 60 hnyangx gu'nguaaic maengx. 60 hnyangx gu'nguaaic maengx nyei oc. Yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'hmz zaang da'juov yiemc ninh gorngv, auv-guaav oix zuqc buangv 60 hnyangx yaac longc jiex nduqc torngx nqox hnangv, cingx daaih faaux mbuox yiem auv-guaav daan. Mbuo mangc taux gorngv hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn naaic 60 hnyangx gu'nguaaic maengx. Ging-Sou ninh gorngv, mv baac zorqv mbuo maaih deix mbuo haiz gox, mv gunv hnangv haaix nor baac ninh njaaux taux naaic, mv gunv gox fai lunx fih hnangv nyei zuqc taux mbuo nyei. M'sieqv dorn oc, ninh nyei maengc, ninh nyei circumstance hnangv nor. Da'yietv oc, deix baav naaic ninh gox aqv, deix baav ninh maaih jienv nqox nyei, deix baav ninh mv maaih nqox benx guaav mi'aqv oc, nduqc dauh mienh hnangv. Hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn oc, dongh zoux kuv sic gan longx Ziouv nyei wuov deix, oix zuqc mienh oix zuqc taaih. Fih hnangv nyei oc, mv daan hnangv jiu-baang mienh oix zuqc taaih, yaac oix zuqc goux fih hnangv. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, yiem Da'yietv Ti^mo^tai Sou da'hmz zaang da'faam yiemc mingh taux da'betv yiemc, yie doqc ndaauv deix nyei mv baac yie oix bun mbuo mangc taux zoux kuv sic nyei, gan longx Tin-Hungh nyei m'sieqv dorn naaic gox nyei mienh. Naaic mbuo horpc zuqc taaih, mv daan hnangv mbuo yaac horpc zuqc goux fih hnangv. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc. Ging-Sou ninh gorngv oix zuqc taaih ginx maiv lamh kaux dorngx nyei auv-guaav. Haaix dauh auv-guaav maaih dorn-jueiv fun-faqv, ninh nyei dorn-jueiv fun-faqv da'yietv oix zuqc hoqc ei jienv ninh mbuo sienx nyei jauv zoux, goux ganh nyei hmuangv doic. Ninh gorngv eix leiz nor, se gorngv haaix dauh maaih fu'jueiv fun-faqv oc, dongh deix mienh nyei fu'jueiv oix zuqc goux dauh auv-guaav. Hnangv naaic haih winh ninh mbuo nyei ong-gux diex maac nyei en-zingh. Zoux haaix nyungc wuov fun-faqv goux ninh mbuo nyei gux fai auv-guaav oc, weic zuqc ninh mbuo zoux nyei ninh mbuo winh ninh nyei en-zingh. Zinh ndaangc oc, mbuo lunx nyei ziouc mbuo hiuv duqv nyei, hnangv Meiv Guoqv deic-bung mbuo buatc nyei oc, fu'jueiv faix nyei yiem yungz daaih taux 18 hnyangx naaic mbuo dorh ninh mbuo oc. Gox daaih nyei ziangh hoc naaic 18, 20 hnyangx naaic dongh gox nyei mienh mv haih goux ninh mbuo ganh naaic, mbuo dorh ninh mbuo naaic benx winh ninh mbuo zingh nyeic. Jaauv nzuonx dongh zinh ndaangc ninh mbuo dorh nyei. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh maaih fu'jueiv fun-faqv naaic ninh mbuo zuqc zoux, ninh mbuo zuqc goux naaic. Weic zuqc hnangv naaiv zoux se horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix naaic hnangv nor, Tin-Hungh za'eix naaic hnangv nor, maaih fu'jueiv maaih fun-faqv naaic goux mbuo ganh diex maac. Naaic jienv bun mbuo hnangv nor. Mv baac dongh maiv lamh kaux dorngx nyei auv-guaav ndoqc, Ninh yiem Tin-Hungh maaih lamh hnamv ziouc hnoi-hnoi muonz-muonz tov Tin-Hungh tengx. Se gorngv haaix dauh auv-guaav oc, dongh ninh maaih lamh hnamv yiem Tin-Hungh nyei, dongh ninh tov Tin-Hungh tengx wuov deix, kungx hnamv oix ganh duqv njien-youh nyei auv-guaav, ninh ziangh jienv mv baac dorngx daic mi'aqv. Maaih i nzangc oc auv-guaav. Ninh gorngv maaih nzangc auv-guaav naaic ninh mbuo guaav mi'aqv, liuz ninh mbuo gengh hnoi-hnoi muonz-muonz tov Tin-Hungh, bangc kaux Tin-Hungh. Dongh naaiv nyungc auv-guaav naaic meih mbuo oix zuqc taaih, oix zuqc tongx nimc, oix zuqc goux. Mv baac maaih nzangc auv-guaav nor, ninh mbuo ziangh jienv baac fungx daic mi'aqv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Weic zuqc Ging-Sou ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv oix zuqc hnangv naaiv nor njaaux zuangx mienh cingx daaih. Ninh gorngv maiv maaih haaix dauh zuqc daanh. Se gorngv haaix dauh maiv goux ganh nyei cien-ceqv, lengc jeiv goux ganh nyei hmuangv doic, wuov dauh se ngaengc zien doz, ninh zungv gauh waaic jiex maiv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih leiz gorngv sienx Tin-Hungh nyei mienh, se gorngv meih maaih auv-guaav yiem meih nyei hmuangv doic oc, maaih fu'jueiv fun-faqv naaic zuqc goux. Se gorngv meih mv goux naaic zungv gauh ginx biv dongh mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh. Hnangv nor, se gorngv ninh mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zungv goux oc, mbuo sienx Tin-Hungh mienh fungx goux. Tin-Hungh naaic ninh mengh nyei njaaux taux naaic bun mbuo mangc taux oc. Mv daan hnangv, mbuo Ging-Sou ninh gorngv jiez gorn mbuo hoqc taux ninh gorngv mbuo zuqc njaaux oc, mv deix auv-guaav ziangh puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Maaih nzangc oc, ninh mbuo benx auv-guaav nyei mienh, ninh mbuo liemh zeih ninh mbuo hiuv duqv ninh mbuo guaav daaih. Ninh mbuo mv maaih dorngx, zinh ndaangc ninh mbuo nqox ziangh jienv nyei ziangh hoc ninh mbuo bangc ninh mbuo nqox, ninh mbuo bangc ziex nyungc nyei, bangc ninh mbuo hmuangv doic. Ih zanc naaiv ninh mbuo wuov nzunc hnoi ninh mbuo mv maaih ninh mbuo nqox aqv, ninh mbuo bangc Tin-Hungh. Maaih nzangc naaic hnangv nor. Maaih nzangc Ging-Sou ninh gorngv ninh mbuo ziangh jienv mv baac hnangv daic nor mi'aqv. Yiem dieh yiemc Ging-Sou ninh mbuo gorngv ninh mbuo bun mienv nongc ninh mbuo nyei sin. Mbuo mienh waac hnangv nor faan daaih oc. Maaih leiz gorngv ninh mbuo ziangh jienv baac ninh mbuo dorh ninh mbuo sin mingh zoux orqv nyei jauv, zoux waaic nyei sic. Mbuo buatc maaih camv nyei hnangv nor yiem mbuo maengc mbuo buatc taux, liemh zeih buatc longx nyei, liemh zeih buatc mv maaih nqox fai, naaiv mv daan gorngv benx m'sieqv dorn hnangv, benx m'jangc dorn yaac fih hnangv. Zoux jienv nyei bun taux mbuo oc. Mbuo oix mienh taaih mbuo, oix mienh tongx nimc mbuo nyei, mbuo zuqc zoux puix duqv taaih, puix duqv tongx nimc nyei mienh. Se gorngv mbuo benx puix duqv taaih, puix duqv tongx nimc mienh aah, gauh hungh hec bun mienh taaih, gauh hungh hec bun mienh tongx nimc mbuo. Ging-Sou ninh gorngv heuc fu'jueiv zuqc tongx nimc diex maac oc. Se gorngv mbuo benx diex maac nyei mienh zoux sic puix duqv tongx nimc nyei naaic, gauh hungh hec bun mbuo fu'jueiv tongx nimc. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux Ti^mo^tai Sou 5 zaang 3 yiemc taux 8 yiemc gorngv taux fih hnangv nyei mbuox mbuo taux benx auv-guaav nyei mienh oix zuqc hnangv nor ziangh. Mbuo jiu-baang mienh oix zuqc hnangv nor mangc, oix zuqc hnangv nor goux, oix zuqc hnangv nor taaih benx auv-guaav nyei mienh. Mv zeiz hnangv zinh ndaangc mbuo nor, mv maaih nqox mienh mangc mv fai mueic mv zeiz oc. Se gorngv meih gan longx Tin-Hungh nyei mienh, horpc zuqc corc goux jienv, horpc zuqc taaih benx nyungc auv-guaav mienh. Hnyangx-jeiv gox wuov deix sieqv dorn oc, Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv se gorngv ninh mbuo zoux dorngc nor mbuo hnangv naaiv zoux. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh oc, ninh mbuo zoux dorngc mbuo zuqc kuinx ninh mbuo hnangv mbuo nyei maa nor. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 5 zaang 2 yiemc, naaiv mv maaih leiz gorngv zien oc, mbuo zuqc respect, mbuo zuqc tongx nimc ninh mbuo, zuqc taaih ninh mbuo nyei, weic zuqc ninh mbuo benx gox nyei mienh. Mv baac ninh mbuo zoux dorngc naaic, hnangv jiex gorngv mbuox mbuo naaic mbuo ndaangc mienh oc, haaix dauh kuinx meih mbuo? Mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, mbuo zoux dorngc haaix dauh mbuox mbuo? Mbuo doic fai? Se gorngv mbuo maaih auv nyei mienh oc, mbuo zoux dorngc mbuo nyei auv mbuox mbuo. Mbuo maaih domh mienh nyei mienh, mbuo zoux dorngc mbuo domh mienh mbuox mbuo. Mbuo zoux domh mienh nyei mienh, mbuo zoux dorngc mbuo maaih fu'jueiv mbuox mbuo. Ga'hlen nyei mienh aah, mv gunv ninh mbuo zoux doic ndongc haaix longx bun mbuo, mv baac camv nyei maaih ziex nyungc ninh mbuo mv mbuox mbuo. Weic naaiv oc, haaix dauh horpc zuqc mbuox mbuo? Ninh gorngv, Ging-Sou ninh gorngv hnangv m'sieqv dorn oc, ninh mbuo zoux dorngc nyei mienh, gox nyei hnyangx-jeiv gox deix naaic, mbuo zuqc kuinx ninh mbuo hnangv meih mbuo nyei maa nor. Maaih eix leiz gorngv mv daan gorngv mbuo zuqc tongx nimc nyei kuinx ninh mbuo, mv baac mbuo oix zuqc mbuox ninh mbuo dongh ninh mbuo zoux dorngc nyei sic. Maaih camv nyei oc, jienv nyei yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc yietc nyungc, yie gorngv ziex nzunc nyei, mbuo buatc mv duqv gorngv zoux sic haaix jangx mbuo mv hiuv duqv fai mbuo mv buatc taux ninh mbuo zoux nyei jauv, mbuo zuqc gorngv mbuox taux ninh mbuo, ninh mbuo zoux dorngc nyei jauv. Naaiv naaic benx hnamv oc. Maaih mienh gorngv ninh mbuo hnamv nor, mbuo zuqc zoux daaih mbuox ninh mbuo taux ninh mbuo dorngc nyei sic. Mv zeiz ninh mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo zoux nyei oc. Deix baav ninh mbuo hiuv nyei, mv baac ninh mbuo qiemx zuqc dauh mienh nuqv taux ninh mbuo, bun taux ninh mbuo mangc taux. Naaiv jienv nyei bun taux mbuo mangc taux. Hnyangx-jeiv gox nyei sieqv dorn horpc zuqc zoux kuv nyungc zeiv oc, njaaux taux, dongh mv daan gorngv njaaux taux ninh mbuo fu'jueiv hnangv, njaaux taux ninh mbuo fun, njaaux taux ninh mbuo faqv hnangv oc, aengx njaaux taux dongh lunx wuov baan sieqv dorn. Gu si haaix dauh haih gorngv taux ninh gorngv, Ov, yie zinh ndaangc naaic yie hnangv nor. Maaih haaix dauh dongh ninh mbuo buangh jiex nyei, ninh mbuo haih gauh haih njaaux jiex mbuo buangh jiex oc. Gox wuov baan mienh naaic ninh mbuo buangh jiex nyei sic ninh mbuo haih njaaux taux. Se gorngv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei, se gorngv mbuo gox daaih mbuo corc zoux orqv nyei sic oc, naaic mbuo haih dorh haaix nyungc mingh njaaux dongh lunx nyei wuov baan? Naaic Ging-Sou gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor. Se gorngv mbuo gox wuov baan, hnyangx-jeiv gox wuov baan naaic, mbuo haih njaaux duqv oc, weic zuqc mbuo njaaux liuz mbuo ganh nyei maengc, njaaux liuz mbuo fu'jueiv, njaaux liuz mbuo fun-faqv, mbuo haih njaaux dongh dieh doic, dongh zoux haih dorh fu'jueiv nyei mienh. Maaih camv mienh mbuo hnangv nor, mbuo kov duqv gu'nguaaz daaih nor, mienh gorngv, Ov, mbuo zuqc hnangv nor zoux, hnangv zuqc hnangv nor zoux nor, ninh mbuo gorngv taux hnangv nor aqv. Se gorngv mbuo ganh hnangv nor zoux liuz nor, meih mienh mbuox meih hnangv nor zoux aqv. Yie gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux hnyangx-jeiv gox nyei mienh oc. Maaih dauh sieqv dorn nor, ninh mbuo heuc Lo^itc. Liuz ninh nyei sieqv heuc Yu^nitv. Ninh nyei fun heuc Ti^mo^tai. Mbuo hiuv duqv nyei oc. Mv dauh gux naaiv oc, ninh gox nzengc aqv. Ninh njaaux taux ninh nyei sieqv. Ninh nyei sieqv aengx njaaux taux ninh nyei fun. Liuz Baulo gorngv mbuox Ti^mo^tai oc, meih jangx duqv nyei, yiem 2 Ti^mo^tai Sou 1 zaang 5 yiemc ninh gorngv, meih jangx duqv nyei, dongh zinh ndaangc meih sienx Tin-Hungh oc, meih hiuv duqv Tin-Hungh, meih nyei gux zinh ndaangc njaaux meih nyei waac maiv dungx la'kuqv. Meih gux njaaux nyei waac heuc mv dungx la'kuqv oc. Ninh gorngv zien-zien sienx wuonv wuov, zinh ndaangc meih nyei daa gux njaaux meih nyei waac maiv dungx la'kuqv naaic, weic zuqc meih daa gux njaaux meih taux Tin-Hungh nyei waac. Camv nyei mbuo laaic duqv gorngv mbuo gox zoux gux nyei mienh, mbuo gorngv, Ov, yie gox nzengc. Yie haiz maaih deix mienh camv nyei gorngv, mbuo zoux gux mienh mbuo gox nzengc, hiuv duqv deix baav fu'jueiv maiv heiv fai deix baav mbuo mv haih zoux duqv haaix nyungc fai oc. Yie gorngv mbuo gux gox nyei mienh oc, mbuo zoux sieqv dorn gox nyei mienh, zoux gux nyei mienh fai daa gux nyei mienh oc. Mv gunv hnangv haaix nor baac mbuo zoux gux nyei mienh naaic, nduqc nyungc jienv jiex jaaix jiex mbuo haih bun mingh taux mbuo nyei fun, mbuo nyei faqv naaic, yiem mbuo zoux nyei sic. Janx nyei waac gorngv mbuo nyei behavior, mbuo zoux nyei sic bun taux ninh mbuo mangc oc. Hnangv gorngv mbuo zoux nyei sic naaic nqaengc haic bun ninh mbuo mangc, ninh mbuo mangc taux mbuo nyei maengc naaic, dongh ninh mbuo faix ziangh hoc mbuo fun mbuo faqv mangc jienv ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo hiuv duqv naaic. Naaic jienv jiex jaaix jiex mbuo haih bun oc, zien lorqc mbuo haih maaih ziex nyungc zinh nyaanh fai ziex nyungc nyaanh bun taux ninh mbuo oc. Mv baac jienv jiex mbuo bun naaic hnangv nor. Mv daan hnangv, mbuo mangc taux da'nyeic nyungc bun mbuo mangc taux oc. Gorngv taux gorngv sieqv dorn, hnyangx-jeiv gox nyei sieqv dorn oc, ninh mbuo nyei fiem-fingx fai ninh mbuo nyei character. Naaiv jienv nyei oc, Baulo gorngv taux gorngv heuc Tidatc njaaux mv deix sieqv dorn taux biei nyungc jauv. Baulo gorngv biei nyungc ninh mbuo oix zuqc njaaux taux mv deix sieqv dorn. Da'yietv nyungc ninh gorngv taux gorngv ninh mbuo fiem-fingx zuqc nor, oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Janx-Gikc nyei waac gorngv zoux sic, zoux cing-nzengc nyei sic, weic zuqc ninh mbuo zoux cing-nzengc nyei nyungc zeiv bun mienh haih zuotc. Hnangv haaix nor zoux cing-nzengc nyei nyungc zeiv bun mienh zuotc oc? Sorng meih benx auv-guaav nyei mienh nor, meih hnangv haaix nor zoux cing-nzengc nyei nyungc zeiv? Mbuo mienh waac gorngv zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac Janx-Gikc waac gorngv zoux cing-nzengc nyei jauv bun mienh zuotc. Hnangv haaix nor zoux cing-nzengc jauv? Maaih dauh sieqv dorn oc, yiem Lugaa Sou mbuo mangc, Lugaa Sou 2 zaang 36 mingh taux 38 oc. Maaih dauh sieqv dorn ninh nyei mbuox heuc Aa^naa. Ninh nyei sieqv-faix wuov, ninh nyei mbuox middle name heuc Anna Sing nor. M'dauh sieqv dorn naaic gorngv ninh nyei mbuox heuc Anna. Anna m'dauh sieqv dorn naaiv ninh gox haic aqv. Zinh ndaangc ninh dorng jienv jaa 7 hnyangx ziouc guaav mi'aqv. Ninh zoux auv-guaav taux 84 hnyangx yaac maiv mingh haaix ndau. Mbuo mienh waac hnangv naaiv gorngv oc, mv zoux haaix nyungc mv cing-nzengc nyei, mv mingh haaix ndau zaangc Tin-Hungh hnangv. Naaiv benx yietc nyungc, meih hnamv gaax meih zoux auv-guaav mienh, dorng jaa hnangv nor mv lauh, benx auv-guaav liuz ih zanc meih duqv 84 hnyangx. Ziex doic mienh corc zuotc taux meih nyei maengc, ziex doic mienh corc doqc taux meih nyei maengc. Mv dauh auv-guaav duqv buatc Yesu Giduc dongh doz benx baamh mienh ndaangc ninh daic. Zoqc nyei mienh duqv buatc hnangv nor, ninh duqv buatc yietc dauh weic zuqc hnangv nor ninh ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh. Ninh kungx yiem zaangc Tin-Hungh nyei biauv hnoi-hnoi muonz-muonz. Mbuo mangc gaax ninh zoux nyei sic oc. Mv dauh auv-guaav zoux nyei sic hnoi-hnoi muonz-muonz zaangc Tin-Hungh hnangv. Maaih ziangh hoc ninh zei maiv nyanc haaix nyungc yaac daux gaux. Mv dauh sieqv dorn naaiv ninh hnangv naaiv zoux oc. Liuz Ging-Sou ninh gorngv Si^me^on yiem wuov gorngv dauh gu'nguaaz nyei jauv-louc bun zuov jienv Tin-Hungh daaih zuoqc Ye^lu^saa^lem Zingh wuov deix mienh mangc. Maaih leiz gorngv ninh mbuo dorh Yesu taux wuov daaih liuz, mv dauh Si^me^on gorngv jienv taux Yesu jauv-louc oc, douc waac gorngv ziex ziex nyungc nyei prophesy oc. Liuz ninh taux wuov daaih duqv buatc. Ninh gorngv, Yie m'zing duqv buatc oc, doz benx dauh baamh mienh, yie daic hnyouv nqaai aqv. Mv dauh gux naaiv ninh hnangv nor gorngv oc, 84 hnyangx, Anna hnangv nor. Ninh zoux cing-nzengc, goux jienv ninh ganh mv mingh haaix ndau. Mbuo mienh waac gorngv oc, naaiv mbui nyei gorngv taux mbuo mbuo oc. Yietc nyungc njaaux taux gox nyei mienh, zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh naaic, mbuo zoux sic hnangv nor. Zinh ndaangc mbuo mv gaengh hiuv duqv Tin-Hungh naaic, mbuo zoux ziex nyungc orqv nyei sic oc. Mbuo buatc zoux ziex nyungc waaic nyei sic, mv baac sienx Tin-Hungh daaih, mbuo hnangv nor zoux. Naaiv naaic zoux haaix nyungc Tin-Hungh gorngv taux biei nyungc mbuox taux mv deix mienh oc. Yiem Kaahlitv, mbuo jangx jienv oc, yiem Kaahlitv nyei koiv-nzou naaic maaih mienh waaic haic. Ninh mbuo gorngv yiem Kaahlitv koiv-nzou nyei mienh naaic, ciouv hnangv saeng-kuv nor, hnangv hieh zoih nor, ninh mbuo yaac lueic haic. Mienh hnangv nor sing taux ninh mbuo nyei mienh. Liuz Baulo se daaih gorngv mbuox Tidatc, meih oix zuqc njaaux sienx Tin-Hungh nyei mienh, oix zuqc zoux cing-nzengc weic zuqc yiem wuov koiv-nzou mienh zoux orqv nyei sic. Maaih ziex dauh auv-guaav zoux waaic nyei jauv. Meih oix zuqc njaaux ninh mbuo, oix zuqc zoux cing-nzengc, Yiem gu'nyuoz, mv daan gorngv yiem gu'nyuoz hnangv, oix zuqc zoux cing-nzengc yiem gu'nyuoz, haih hinc cuotv yiem ga'nyiec. Yiem wuov Da'yietv Ti^mo^tai Sou oc, 2 zaang 9 yiemc mingh taux 11 yiemc ninh gorngv, m'sieqv dorn mv daan gorngv oix zuqc zorng gu'nyuoz nzueic, oix zuqc zuqv, oix zuqc zorng ga'nyiec benx, mbuo mienh nyei waac gorngv zorng zuqv benx, ninh gorngv zaangc horngh, zaangc horngh nyei lui-houx. So weic zuqc gu'nyuoz zoux cing-nzengc, ga'nyiec hinc cuotv cing-nzengc nyei jauv. Naaic mv daan gu'nyuoz hnangv, ga'nyiec fih hnangv nyei. Da'yietv nyungc oc, oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn sienx puix Tin-Hungh nyei mienh fai gorngv zoux cing-nzengc nyei nyungc zeiv, hnangv dauh sieqv dorn Aa^naa nor oc. Da'nyeic nyungc oc, ninh gorngv taux gorngv heuc mv deix sieqv dorn oc, maiv dungx gorngv waac-huv. Njaaux ninh mbuo, da'yietv heuc ninh mbuo zoux puix sienx Tin-Hungh mienh zoux cing-nzengc. Da'nyeic nyungc njaaux mv deix hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn mv dungx gorngv waac-huv. Mv joux waac naaiv jienv haic yiem naaiv Ging-Sou weic zuqc naaiv oc, nzunc baav yie gorngv mbuox mbuo taux janx-gikc nyei waac weic zuqc yie oix bun mbuo hiuv duqv taux waac nyei gorn. Gikc waac naaiv diabolos. Diabolos naaiv maaih eix leiz gorngv oc, gorngv doqc, gorngv baeqc, gorngv waac-huv mv zien nyei jauv. Yiem siang-ngaengc waac nor, yiem siang-ngaengc waac naaic mienv nyei mbuox naaic benx gorngv-baeqc nyei gorn, benx gorngv waac-huv nyei gorn. Ging-Sou ninh gorngv zoux gorngv-baeqc nyei die se mienv nyei mbuox. Saadaan nyei mbuox naaic benx gorngv-baeqc nyei die. Yiem Yo^han Sou 8 zaang 44 yiemc ninh gorngv, meih mbuo nyei die se mienv nyei hungh. Meih mbuo kungx oix ei jienv meih mbuo nyei die nyei eix zoux hnangv. Yiem gorn wuov ninh daaih daix mienh. Ninh yietc liuz maiv a'hneiv zien leiz, weic zuqc ninh ganh maiv maaih zien leiz. Ninh gorngv-baeqc weic zuqc ninh ei ninh ganh nyei fiem-fingx daaih gorngv-baeqc. Ninh kungx gorngv-baeqc hnangv, yaac zoux gorngv-baeqc nyei die. Mienv oc, Saadaan nyei hungh, zoux gorngv-baeqc nyei die. Gorngv-baeqc mv joux waac naaiv yiem Janx-Gikc waac diabolos. Yiem mbuo mienh nyei waac gorngv waac-huv joux waac yaac daaih dongh wuov joux waac diabolos. Maaih leiz gorngv, gorngv waac-huv naaic mienv nyei gorn. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, oix zuqc njaaux dongh gox nyei m'sieqv dorn mv dungx gorngv waac-huv. Maaih leiz gorngv yiem wuov koiv-nzou nyei mienh, Ki^litv koiv-nzou mienh, maaih mienh gorngv waac-huv. Naaiv mv daan m'jangc dorn m'sieqv dorn, gox lunx oc, maaih mienh hnangv nor zoux. Se gorngv haaix dauh gorngv waac-huv nyei mienh oc, ninh gorngv taux gorngv naaic maaih benx mienv zoux ninh mbuo nyei die. Weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh oc, Tin-Hungh zoux mbuo nyei Zaangc Diex, mbuo zuqc simv nqoi mv deix, oix zuqc njaaux ninh mbuo mv dungx hnangv nor zoux. M'jangc dorn mbuo buatc oc, jiex daaih mbuo hoqc taux zoux m'jangc dorn mienh, m'jangc dorn ninh mbuo longc qaqv hoic mienh, m'sieqv dorn ninh mbuo longc nzuih hoic mienh. Ging-Sou naaic ninh bun mbuo mangc taux hnangv nor. M'jangc dorn ninh mbuo longc qaqv haih mborqv mienh, haih zoux ziex nyungc hoic mienh. M'sieqv dorn ninh mbuo longc ninh mbuo nzuih gorngv ziex nyungc daaih. Mv gunv gorngv waac-huv, waac-baeqc fai gorngv baeqc fai gorngv ziex nyungc jaav nyei jauv daaih haih hoic mienh. Deix baav naaic mbuo mborqv mienh, ninh mbuo mun ninh mbuo sin, gorngv waac-huv fai gorngv waaic nyei jauv naaic haih daix zuqc mienh, daix taux ninh mbuo maengc nyei jauv, daix taux ninh mbuo dongh dauh mienh. Mv zeiz nyei, mbuo gorngv taux ninh mbuo maengc liuz, bun mienh mangc daaih ninh mbuo, bun ninh mbuo maengc ndortv ziex nyungc jaax-zinh. Naaiv jienv nyei oc, gorngv waac-huv naaic benx yietc nyungc mv zien nyei waac, mv horpc zuqc muangx. Mv daan hnangv oc, yaac mv horpc zuqc douc bun taux mbuo. Zien nyei mbuo zuqc gorngv nyei oc. Naaiv maaih leiz gorngv, sortv meih buatc haaix nyungc haaix jiex gorngv nor, sortv meih buatc mienh zoux dorngc, meih zuqc gorngv naaic dorngc nyei jauv. Naaic meih horpc zuqc gorngv nyei. Mv baac sortv meih mv hiuv duqv dingc oc, haiz mienh gorngv daaih naaic, mbuo mv daan gorngv mv horpc zuqc muangx, yaac mv horpc zuqc douc. Weic zuqc hnangv nor, weic zuqc Ging-Sou gorngv naaiv benx mienv nyei mbuox, diabolos, benx waac-huv nyei jauv. Camv nyei maaih ziex nyungc gorngv zoux haaix nyungc mv njaaux, zoux zuqc njaaux taux gorngv taux waac-huv oc. Yiem dieh yiemc Ging-Sou ninh gorngv heuc mv deix mienh camv nyei naaiv, ninh mbuo zuqc gan longx Tin-Hungh. Mv zeiz naaic ninh mbuo maaih ziangh hoc camv oc, ninh mbuo haih zoux mv deix jauv jiex naaiv jiex wuov gorngv. Da'faam oc, njaaux taux hnyangx-jeiv gox nyei mienh, maiv dungx hengx hopv diuv. M'sieqv dorn ninh mbuo gorngv, Sieqv dorn zoux nyungc hengx hopv diuv oc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, yiem wuov Kalitv nyei mienh naaic hnangv hieh zoih nor. Naaiv mv daan gorngv m'jangc dorn hnangv, sieqv dorn, ninh mbuo yiem wuov sieqv dorn yaac hopv nyei aqv. Ninh gorngv eix leiz naaic, yiem Kalitv nyei mienh naaic se waaic haic, liuz hnangv hieh zoih nor, ninh mbuo zoux nyei sic naaic mv zeiz pou-tong nyei jauv aqv. Maaih mienh oc weic zuqc nzauh nyei jauv, maaih mienh weic zuqc mun nyei jauv, maaih mienh weic zuqc ziex nyungc nyei jauv oc, ninh mbuo lorz diuv daaih hoic ninh mbuo ganh nyei maengc, dorngc oc, bun ninh mbuo nyei maengc naaic hnangv nor. Maaih mienh naaic ninh mbuo ganh maengc maaih sic camv oc, liuz aengx dorh diuv daaih hoic ninh mbuo ganh nyei maengc, laaic duqv dorh diuv daaih jaiv ninh mbuo nyei nzauh. Gox nyei mienh oc, zuqc diuv gunv nyei mienh naaic, baaic taux Tin-Hungh nyei mengh dauh, baaic taux jiu-baang nyei mengh dauh, baaic taux ganh nyei mengh dauh, yaac baaic taux ganh nyei hmuangv doic nyei mengh dauh. Naaiv jienv nyei mbuo buatc nyei oc, maaih ziex dauh ninh mbuo mv zoux dongh ninh mbuo zoux nyei. Mv baac maaih ziex dauh ninh mbuo zoux cuotv daaih nyei weic zuqc diuv gunv jienv ninh mbuo. Ging-Sou ninh gorngv taux gorngv oix zuqc njaaux ninh mbuo mv duqv hengx hopv diuv. Mv maaih haaix nyungc longx nyei sic cuotv daaih dongh yiem diuv gunv nyei jauv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv yiem E^fe^so Sou 5 zaang 8 yiemc, maiv dungx hopv diuv nquin. Diuv se bun mienh zoux waaic sic. Daaux nzuonx oix zuqc bun Singx Lingh gunv jienv mbuo nyei maengc. Yiem naaiv lungh ndiev naaiv mbuo zaah taux lungh ndiev nyei baamh mienh oc, pou-tong mienh, ninh mbuo hiuv Tin-Hungh fai mv hiuv Tin-Hungh fai oc, mv maaih haaix dauh ceng taux diuv nyei jauv gorngv benx longx nyei sic. Fingx-fingx mienh dongh ninh mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh mv baac ninh mbuo daanh taux diuv nyei jauv weic zuqc diuv naaic zoux hoic mienh. Mv daan gorngv hoic mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, hoic Tin-Hungh nyei mengh dauh, hoic jiu-baang nyei mengh dauh, hoic ganh nyei mengh dauh, hoic ganh nyei hmuangv doic nyei mengh dauh, hoic maengc. Mbuo doqc Cong-Mengh Sou ninh gorngv taux camv nyei bun mbuo hnangv nor. Weic naaiv ninh gorngv taux gorngv m'sieqv dorn. Weic zuqc haaix nyungc, yiem wuov deic-bung nyei ziangh hoc naaic m'sieqv dorn mv baac maaih hopv. Mv daan gorngv m'jangc dorn hnangv. Yiem wuov m'sieqv dorn naaic maaih ziex nyungc hoic nyei jauv. Ninh gorngv eix leiz nor, mv dungx bun diuv gunv, maaih eix leiz gorngv gunv ninh mbuo nyei m'nqorngv-famv daaih liuz ninh mbuo mv haih zoux sic benx nzang nyei jauv. Gox nyei mienh naaic mv duqv hnangv nor. Ih jangx zuqc maaih deix mienh gorngv gox butv baengc kouv haic, zoux deix naaiv zoux deix wuov, hoic ninh mbuo ganh nyei maengc. Naaiv mv zeiz hnangv nor. Gox nyei mienh corc zuqc zoux sic daaih nzang nyei bun Singx Lingh gunv jienv haih benx nyungc zeiv longx. Mv maaih dauh gorngv gox daaih liuz za'naaic taux yietc nyungc gamh nziex jiex yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo gox daaih liuz mbuo tuix bouc yiem mbuo sienx nyei jauv. Mbuo oix ziangx oc, mbuo oix zuqc mingh hnangv mbuo sorngx qaqv tiux nor. Mv maaih dauh gorngv tiux henv gorx yiem gorn liuz taux setv mueiz za'naaic dingh mingh, mv zeiz. Mbuo oix tiux taux mbuo nyei hingh nyei dorngx, mbuo nyei maengc hnangv nor. Hnangv nor Baulo gorngv mbuo zuqc tiux taux wuov. Da'feix nyungc oc, gorngv taux gorngv m'sieqv dorn oc, hnyangx-jeiv gox nyei. Ninh gorngv oix ninh mbuo oc, oix zuqc njaaux, oix zuqc njaaux longx nyei sic hnangv. Ninh se gorngv ninh mbuo mv gorngv waac-huv, ninh mbuo mv hengx hopv diuv, ninh mbuo zoux cing-nzengc nyei nor, ninh mbuo njaaux naaic benx longx nyei sic oc. Naaic hnangv nor nyei, se gorngv ninh mbuo zoux cing-nzengc yiem ninh mbuo nyei maengc, mv zoux haaix nyungc waaic nyei sic, ninh mbuo yaac mv gorngv waac-huv nyei jauv, ninh mbuo yaac mv bun haaix nyungc gunv taux ninh mbuo nyei maengc, ninh mbuo njaaux naaic benx longx nyei sic. Hnangv nor nor mbuo zoux lunx nyei wuov baan m'sieqv dorn naaic, mbuo zuqc muangx ninh mbuo gorngv nyei waac. Camv nyei ninh mbuo gox nyei, ninh mbuo mv duqv kauv hoqc hnangv mbuo lunx nyei m'sieqv dorn. Mv baac yietc nyungc jienv nyei oc bun taux mbuo naaic, ninh mbuo nyei maengc duqv ziangh ndaauv, ninh mbuo duqv buangh ziex nyungc, ninh mbuo duqv seix taux maaih naanc zingh nyei jauv ninh mbuo yaac duqv diev jiex, duqv longx nyei jauv ninh mbuo yaac duqv buangh jiex. Mv gunv ngorc nyei ziangh hoc fai duqv longx nyei jauv ninh mbuo yaac duqv buangh jiex. Ninh mbuo gorngv nyei naaic maaih jaax-zinh nyei. Se gorngv mbuo tongx nimc mbuo taaih naaic, ninh mbuo gorngv nyei naaic zuqc maaih hieh soux. Ninh mbuo gorngv nyei naaic zuqc maaih hieh soux bun taux mbuo nyei maengc. Zuqc nyei jauv ei jienv Tin-Hungh nyei waac gorngv naaic mbuo zuqc muangx. Ninh mbuo gorngv Ging-Sou naaic hnangv nor nyei, Baulo njaaux taux hnangv nor. Ninh gorngv ninh mbuo njaaux liuz ninh mbuo ganh nyei fu'jueiv, njaaux liuz ninh mbuo hmuangv doic oc, ninh mbuo njaaux taux jiu-baang nyei m'sieqv dorn. Maaih camv nyei oc, mbuo gox wuov baan naaic, mbuo laaic duqv gorngv, ov, lunx baan mv oix caux ninh mbuo. Maaih deix mienh hnangv nor laaic taux. Maaih deix mienh gorngv, yie mbuo gox daaih naaiv haaix dauh mv oix caux oc, mv oix caux yie mbuo. Se gorngv mbuo zoux sic puix duqv mienh taaih nyei, mbuo mv gorngv waac-huv, mbuo mv hengx bun haaix nyungc hopv diuv, mv hengx bun haaix nyungc gunv mbuo nyei m'nqorngv-famv, mbuo njaaux longx nyei sic. Lunx baan naaic horpc zuqc a'hneiv gorngv caux mbuo, weic zuqc caux mbuo naaic ninh mbuo duqv haiz taux mbuo gorngv taux zinh ndaangc mbuo nyei maengc, zinh ndaangc mbuo buangh zuqc nyei sic, Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo, Tin-Hungh hnangv nor goux mbuo, Tin-Hungh hnangv nor dorh mbuo nyei maengc. Naaiv mbuo nyei fiem-fingx dongh maaih nyungc fiem-fingx nor, haih tengx duqv ninh mbuo. Mv dungx dorh hnyangx-jeiv gox daaih jaiv mbuo nyei sin. Hnangv yie gorngv mbuox gox nyei m'jangc dorn nor, mv dungx hnangv zinh ndaangc mienh gorngv nor, yietc torngx domh mienh i torngx fu'jueiv dorh gox nyei hnyangx-jeiv daaih jaiv mbuo nyei zuiz, jaiv mbuo nyei sin. Gox, hnyangx-jeiv gox nyei, mbuo zuqc jaa haih nitv fatv Tin-Hungh, jaa zoux horpc Tin-Hungh, jaa ziangh mbuo nyei maengc maaih mouz deic. Hnangv Ti^mo^tai Sou gorngv nor, mbuo zuqc ziangh yietc hnoi funx yietc hnoi dongh maaih jaax-zinh nyei. Mv dungx sau liangx guangc mbuo nyei ziangh hoc. Ging-Sou ninh gorngv, mbuo mouz laanh mienh mbuo nyei ziangh hoc jaa gox naaic, mbuo hiuv duqv nyei Tin-Hungh dingc ziangx mbuo maaih hnoi mbuo zuqc qiex dangx nyei. Mv baac mbuo gox nyei, mbuo nyei ziangh hoc nangv jienv njiec, mbuo horpc zuqc jaa longc deix ziangh hoc daaih bun Tin-Hungh mbuox gauh haih duqv njang-laangc. Da'faam nyungc oc, gorngv taux gorngv hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn zoux nyei sic. Ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo haih zoux haaix nyungc? Yie mbuo gox daaih naaic, yie mbuo haih zoux haaix nyungc yiem naaiv naaic? Yiem Siang-Ngaengc Waac naaic, gox nyei m'sieqv dorn, hnyangx-jeiv gox m'sieqv dorn naaic, hnyangx-jeiv gox daaih ninh mbuo haih zoux ziex nyungc nyei yiem jiu-baang. Maaih yietc nyungc oc, Baulo mbuox ninh mbuo oc, hnangv yiem Ki^litv Koiv-Nzou naaic oc, hnyangx-jeiv gox nyei mienh ninh mbuo zuqc njaaux hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv dorn gan longx Tin-Hungh. Se gorngv meih ganh duqv mingh jiex mi'aqv, meih ganh gan longx Tin-Hungh mi'aqv, meih ziouc haih njaaux ninh mbuo gan longx Tin-Hungh. Naaic jienv nyei, weic naaiv meih zuqc zoux sic puix Tin-Hungh liuz meih se daaih haih gorngv meih nyei waac, se daaih maaih hieh soux bun taux mienh. Da'yietv nyungc meih haih zoux naaic njaaux lunx mv baan sieqv dorn oc. Ging-Sou naaic ninh mengh nyei oc. Yiem naaiv Ging-Sou naaic 1 Ti^mo^tai Sou 2 zaang 12 yiemc, Baulo gorngv, m'sieqv dorn naaic mv gunv gox fai oc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Yie maiv bun m'sieqv dorn njaaux fai longc hatc maaz gunv m'jangc dorn. M'sieqv dorn oix zuqc zieqv, oix zuqc nzieqc nzingx nyei. Ninh gorngv nyei eix leiz naaic hnangv nor, m'sieqv dorn naaic ninh maaih ninh gong zoux. Tin-Hungh lengc jeiv nyei paaiv m'sieqv dorn nyei gong bun ninh mbuo njaaux ninh mbuo fu'jueiv, bun ninh mbuo njaaux jiu-baang nyei m'sieqv dorn. Se gorngv m'sieqv dorn naaic yiem m'sieqv dorn guanh haih njaaux nyei. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv jienv lorqc, Tin-Hungh paaiv mbuo, Tin-Hungh ninh hnangv nor gorngv daaih gorngv bun m'jangc dorn zunh kuv fienx, mv baac bun m'sieqv dorn njaaux m'sieqv dorn. Naaiv mbuo buatc nyei, mbuo mv buatc dongh ei Tin-Hungh nyei Ging-Sou nyei mienh naaic, ei Tin-Hungh nyei jiu-baang naaic, mbuo mv buatc maaih m'sieqv dorn zoux zunh doz mienh. Ei Ging-Sou nyei mienh naaic, mbuo buatc hnangv nor. Weic zuqc Ging-Sou nyei waac mengh nyei mbuox mbuo taux nor, m'sieqv dorn haih longc ziex nyungc zingh nyeic Tin-Hungh bun nyei haih fu-sux Tin-Hungh. Ninh mbuo haih njaaux ninh mbuo fu'jueiv, haih njaaux fu'jueiv, haih njaaux m'sieqv dorn. Mv baac mbuo buatc nyei, ei Tin-Hungh nyei jiu-baang naaic, mbuo buatc nyei, mv maaih m'sieqv dorn zoux zunh doz mienh. Zien nyei lorqc, maaih ziex dauh m'sieqv dorn deix baav ninh mbuo zungv gauh haih gorngv waac, gauh haih gorngv Tin-Hungh nyei waac, mv baac ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo njaaux taux m'sieqv dorn, weic zuqc Tin-Hungh nyei waac hnangv nor mbuox taux ninh mbuo. Ninh mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac hnangv nor. Weic naaiv mbuo buatc oc, m'sieqv dorn njaaux m'sieqv dorn, m'sieqv dorn njaaux fu'jueiv. Mv baac Tin-Hungh ninh gorngv taux gorngv oc, bun m'sieqv dorn tengx jienv yietc nyungc m'jangc dorn zoux nyei gong, bun ninh mbuo haih njaaux m'sieqv dorn. Haaix dauh haih njaaux m'sieqv dorn, gauh haih njaaux jiex m'sieqv dorn oc. Mbuo m'jangc dorn naaic maaih ziex nzunc m'sieqv dorn buangh zuqc nyei sic naaic mbuo mv hiuv duqv oc. Liuz nor maaih dauh m'sieqv dorn ninh mbuo duqv buangh jiex m'sieqv dorn nyei sic, m'sieqv dorn nyei maengc naaic ninh mbuo haih gorngv daaih gauh haih orn duqv m'sieqv dorn. Fih hnangv nyei hnangv nor. Weic naaiv Tin-Hungh oc paaiv mbuo daaih zoux nyei gong naaic jienv nyei bun mbuo njaaux taux m'sieqv dorn. Hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn mv daan hnangv, yiem siang-ngaengc waac ninh mbuo zoux ziex nyungc nyei. Yiem siang-ngaengc waac ziouc naaic hnyangx-jeiv gox m'sieqv dorn naaic ninh mbuo maaih ziex nyungc, ninh mbuo mingh mangc butc-baengc mienh. Ih zanc naaiv maaih ndie-sai biauv oc, mbuo maaih qangx mbuo mangc butc-baengc mienh, mv gunv gox fai lunx fai lorqc haih mingh mangc duqv lorqc, mv gunv m'jangc fai m'sieqv haih mingh mangc nyei. Mv baac yiem siang-ngaengc waac nyei ziangh hoc naaic, m'sieqv dorn camv nyei naaic, dorh mienh butv baengc nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo mingh mangc. Mv daan mingh mangc hnangv, ninh mbuo gengh mingh zoux lai-hnaangx daaih uix ninh mbuo. Weic zuqc zinh ndaangc naaic ninh mbuo mv hnangv mbuo naaiv nor. Yiem ndie-sai biauv maaih janx uix mv hnangv nor. Zinh ndaangc naaic meih butv baengc yiem meih biauv, mienh zuqc zoux ga'naaiv daaih uix. Zinh ndaangc meih wuonx loh oc, sienx Tin-Hungh mienh wuonx loh naaic, meih zuqc zoux ga'naaiv mingh wuov loh uix ninh mbuo. M'sieqv dorn gox nyei mienh naaic hnangv nor. Ninh mbuo maaih ziex nyungc gong ninh mbuo haih zoux. Ninh mbuo uix yiem loh nyei mienh, ninh mbuo dorh ga'naaiv nyanc mingh bun butv baengc mienh. Ninh mbuo liuc leiz duqv maaih haengh douh nyei mienh jiex jauv oc, liuz nor oix zuqc qiemx zuqc zinh nyaanh fai ni, qiemx zuqc nyanc nyei ga'naaiv fai ni, ninh mbuo zoux ga'naaiv daaih bun haengh douh liuz ninh mbuo dorh jienv aengx mingh haih mingh taux dieh norm dorngx. Haih mbenc haih liuc leiz taux naaic, ninh mbuo maaih ziex nyungc ninh mbuo zoux nyei. Haih zipv mv deix haengh douh mienh, zunh kuv fienx nyei mienh. Hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn zoux nyei sic hinc cuotv oc, mv daan gorngv weic zuqc gu'nyuoz, weic zuqc Tin-Hungh duqv yienc ninh mbuo gu'nyuoz, ninh mbuo zoux cing-nzengc yiem gu'nyuoz, ninh mbuo ziangh weic Tin-Hungh, ninh mbuo mv hengx, ninh mbuo mv gorngv waac-huv yiem ninh mbuo maengc gu'nyuoz oc, haih hinc cuotv daaih yiem ga'nyiec dongh ninh mbuo zoux nyei sic puix duqv sienx Tin-Hungh nyei mienh. Ga'nyiec nyei mienh buatc oc, biux mengh taux gu'nyuoz nyei jauv. Liuz haih gorngv mengh taux Tin-Hungh nyei njang-laangc, Tin-Hungh nyei mbuox. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, gox nyei mienh naaic, mbuo zoux oc, mbuo gorngv nyei, mbuo mingh nyei, mbuo mangc nyei, mbuo muangx nyei, mbuo douc nyei, nyungc-nyungc naaic bun cing taux oc, mbuo se dongh haaix nyungc mienh. Naaic jienv nyei weic naaiv ninh gorngv taux gorngv mbuo zoux nyei naaic bun Tin-Hungh mbuox duqv njang-laangc fai mbuo zoux nyei sic naaic bun mienh daanh Tin-Hungh. Mbuo zoux nyei sic naaic bun jiu-baang oc, bun mienh gorngv, Ov, norm jiu-baang hnangv nor fai bun mienh daanh jiu-baang. Mbuo zoux nyei sic naaic bun mienh ceng dauh mienh fai, fai gorngv bun mienh daanh dauh mienh, fai daanh buonc mienh, fai ceng buonc mienh. Mbuo zoux nyungc-nyungc naaic haih hoic taux nyei. So mbuo zoux nyei sic naaic jienv, so mbuo mv dungx gorngv goiv huaang zaang nyei zoux, oix zuqc faix fim nyei, jienv nyei hnamv taux. Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc zoux cing-nzengc nyei. Hnangv dauh gux m'sieqv dorn heuc Aa^naa nor, benx auv-guaav mienh. Ninh guaav duqv lauh haic oc, mv baac ninh ziepc zuoqv nyei yiem wuov zaangc Tin-Hungh biauv, ninh mv mingh haaix ndau. Maaih ziex dauh oc, benx guaav daaih liuz ninh mbuo daaih mingh wuov ndau. Mv daan gorngv m'jangc dorn, m'sieqv dorn hnangv, naaiv jienv nyei. Mbuo oix zuqc kuinx ninh mbuo, mbuo oix zuqc gorngv mbuox ninh mbuo, gorngv oix zuqc hnangv nor ziangh weic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv dungx gorngv ziangh jienv mv baac benx daic mi'aqv, fai hnangv Ging-Sou gorngv nor, bun mienv longc ninh mbuo zoux nyei sic. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc. Weic naaiv mbuo hnangv nor dorh Ging-Sou nyei waac daaih longc taux, gorngv taux oc, mv daan gorngv njaaux taux gox hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn, njaaux taux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn. Baulo mbuox Tidatc oc, oix zuqc njaaux maaih gorn-buonv nyei doz, doix maaih gorn-buonv nyei doz. Weic zuqc Kilitv ganh nyei mienh gorngv oc, Kilitv gorngv oc, mv deix mienh naaiv ninh mbuo gorngv-baeqc nyei mienh, yiem norm koiv-nzou mienh gorngv-baeqc mienh, yiem norm koiv-nzou mienh hnangv hieh zoih nor, ciouv haic yaac cei haic, m'sieqv dorn yaac hopv diuv zoux ziex nyungc. Meih mbuo sienx Tin-Hungh mienh cin-maanc mv duqv hnangv naaiv zoux. Fih hnangv nyei oc, yiem mbuo nyei laangz ni oc, mienh gorngv taux norm laangz mienh hnangv haaix nor. Ninh mbuo gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh daaih zoux fih hnangv nyei fai, fai hnangv Ging-Sou gorngv nor, mbuo oix zuqc njaaux hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn, haih zanv duqv ganh zoux sic puix mienh taaih, yaac gunv duqv ganh, oix zuqc njaaux ninh mbuo sienx longx Tin-Hungh, hnamv mienh, yaac maaih noic diev, yaac fih hnangv nyei oix zuqc njaaux m'sieqv dorn, hnyangx-jeiv gox m'sieqv dorn, zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Mv daaih gorngv puix Tin-Hungh nyei mienh hnangv, mv dungx gorngv waac-huv, mv dungx hengx hopv diuv. Ninh mbuo kungx oix zuqc njaaux longx nyei sic hnangv. Mbuo nyei jiu-baang ni, mbuo hnangv haaix nor? Hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn oix zuqc zoux sic puix sienx Tin-Hungh nyei mienh. Puix Tin-Hungh nyei mienh ninh mbuo zoux hnangv nor weic zuqc ninh mbuo haih njaaux lunx wuov baan, weic zuqc ninh mbuo haih sienx ninh mbuo nyei maengc haih benx doix-dangc, haih benx wuov wangc siangx nyei jiu-baang mienh, haih benx kuv jiu-baang mienh. Se gorngv mbuo nzuonx seix oc, maaih mienh gorngv mbuo benx kuv jiu-baang mienh naaic jaaix jiex bun mbuo, weic zuqc mbuo buangh Yesu ziangh hoc, Yesu gorngv, longx haic nyei bou bieqc daaih naaiv, naaic benx jaaix jiex nyei zingh nyeic bun taux mbuo. Mv maaih yietc nyungc hnangv naaic. Meih mbuo nyei maengc duqv buangh camv nyungc weic zuqc mbuo gox. Yie lengc jeiv gorngv taux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn oc, yie hiuv duqv mbuo nyei maengc buangh ziex nyungc. Camv nyei mbuo buangh zuqc mun nyei jauv, camv nyei mbuo buangh zuqc nzauh nyei jauv. Camv nyungc nyei mbuo duqv Ziouv zoux yiem mbuo nyei maengc. Mbuo buatc Tin-Hungh nyei en gengh longx haic yiem mbuo nyei maengc, goux jienv mbuo, dorh jienv mbuo. Meih mbuo nyei fu'jueiv mbuo dorh hlo nzengc aqv. Fu'jueiv mingh ziex norm dorngx ganh yiem nzengc mi'aqv. Mbuo nyei maengc gauh jienv jiex dongh norm ziangh hoc naaiv mv dungx piatv oc. Maaih deix mienh lunx nyei ziangh hoc fu'jueiv faix ziangh hoc corc dorh jienv fu'jueiv mingh buoqc zaangc, fu'jueiv hlo nzengc ninh mbuo ganh mv mingh mi'aqv. Jienv nyei bun mbuo, mbuo mv dungx piatv yietc nyungc jienv nyei bun mbuo naaic, meih mbuo nyei legacy, Janx nyei waac legacy oc, meih mbuo nyei maengc naaic gorngv taux gauh mbui jiex dongh mbuo nzuonx seix ziangh hoc naaic, nyei maa naaic sienx wuonv taux daauh taux mueiz. Mv gunv gox nzengc mv baac buatc ninh doqc Ging-Sou nyei. Mv gunv gox nzengc mv baac buatc ninh daux gaux fih hnangv. Mv gunv gox nzengc yaac buatc ninh buoqc zaangc Tin-Hungh nyei. Mbuo zoux nyei sic oc, mbuo ziepc zuoqv nyei sic naaic, mbuo mv zuqc gorngv taux oc, mbui bun mbuo nyei fu'jueiv, ninh mbuo mangc taux. Fai gorngv mbuo nyei fu'jueiv gorngv, nyei maa naaic, mangc mv duqv hnangv nor, mangc mv duqv hnangv nor, oix zoux naaiv haac, dorh ziex nyungc daaih jeiv. Hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn oc, oix zuqc longc ziangh hoc fu-sux Tin-Hungh, longc ziangh hoc daux gaux, longc ziangh hoc zei, zorngv mbuo haih wuov deix oc. Hnangv Aa^naa nor, 84 hnyangx aqv, corc fu-sux Tin-Hungh, benx auv-guaav ziex hnyangx. Mv baac ninh longc ninh nyei maengc fu-sux Tin-Hungh, zuov taux ninh duqv buatc doz benx da'baamh mienh. Ninh daic hnyouv nqaai nor, ninh nyei maengc mbuo doqc taux ih zanc oc. Yietc nyungc naaiv yie sienx yie mv hiuv duqv mbuo gox mbaan mv baac yietc nyungc mbuo zoux m'jangc dorn nyei mienh naaic, se gorngv mbuo nzuonx seix mingh nor, mbuo nyei auv gan longx Tin-Hungh nyei, zoux cing-nzengc nyei, zoux cing-nzengc nyei, mv gorngv waac-huv, mv hengx hopv diuv, haih maaih qangx lorz qangx njaaux auv-jaax nyei mienh oc. Naaic benx yietc nyungc longx nyei gorngv taux benx meih nqox nyei maengc, mv gunv ninh nzuonx seix mingh fih hnangv nyei gorngv taux nqox yaac fih hnangv nyei, auv yaac fih hnangv. Benx yietc nyungc longx nyei bun auv oc, se gorngv meih nzuonx seix mingh, meih nqox haih zoux cing-nzengc, haih zanv duqv ganh, haih gunv duqv ganh, haih goux ninh ganh cing-nzengc nyei, ziangh nzuonx seix mingh. Maaih dauh ong naaiv hnangv nor oc, ninh mv zoux haaix nyungc camv yiem ninh nyei maengc, mv baac ninh auv nzuonx seix mingh, ninh goux buo dauh sieqv. Ninh daaih buo dauh sieqv naaiv ninh goux jienv gengh longx nyei oc. Ninh sieqv daaih buo dauh sieqv naaiv ninh auv lunx, ninh fu'jueiv lunx nyei, ninh daic mi'aqv. Maaih mienh haih dorh ziex nyungc daaih gorngv lorqc, Ov, naaic meih daic mingh meih zuqc longc auv daaih tengx meih mangc meih sieqv maah. Mv baac mv zeiz hnangv nor. Mv baac liuz ninh lunx nyei, ninh hiuv duqv ninh auv daic mingh, ninh hnamv ninh auv nyei, liuz ninh auv daic liuz ninh goux longx ninh mv deix buo dauh sieqv. Mv deix buo dauh sieqv hlo daaih longc camv dauh nyei oc, longc camv dauh mv deix buo dauh naaiv oc, yietc dauh yietc dauh naaiv, mv deix buo dauh yietc zungv zoux Tin-Hungh gong nyei mienh. Liuz ninh nyei maengc ninh nzuonx seix oc, mienh funx daaih nor, m'dauh ong naaic ninh zoux maiv haaix nyungc camv nyungc sic naaiv seix zaangc. Mv baac nduqc nyungc mienh haih mangc duqv cuotv naaic dongh ninh zoux nyei jienv naaic, ninh ziepc zuoqv nyei hnangv nor dorh ninh mv deix buo dauh sieqv. Liuz mienh buangv nzengc haiz taux ninh nyei zingh ginx oc, ninh nzuonx seix ziangh hoc. Liuz mienh mangc taux naaiv, ninh maaih ziex dauh mienh gox nyei mienh, ninh mbuo haih hnamv taux, Ov, yie mv baac haih zuotc ninh nyei maengc nyei. Naaiv jienv nyei bun mbuo mangc taux oc, yietc nyungc bun mbuo nuqv taux naaic hnangv nor. Yietc nyungc jaaix nyei bun mbuo haih bun mbuo nyei nqox dongh mbuo nzuonx seix, fai mbuo haih bun mbuo nyei auv mbuo nzuonx seix naaic, dongh ziangh wuov deix mienh, ziangh jienv wuov deix naaic haih zoux cing-nzengc, haih zoux cing-nzengc taux daauh taux mueiz. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, maaih nyungc zeiv hnangv Anna nor bun mbuo haih mangc taux zoux guaav nyei mienh ziex hnyangx nyei haih yiem Tin-Hungh nyei biauv buoqc zaangc Tin-Hungh, haih zei, haih fu-sux Tin-Hungh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei mbuo yaac maaih hnyangx-jeiv gox yiem mbuo hiuv duqv nyei mienh oc, yiem mbuo jiu-baang yaac maaih, yiem mbuo hiuv duqv nyei mienh yaac maaih, maaih hnyangx-jeiv gox dongh ninh mbuo hnamv Tin-Hungh, zoux sic puix Tin-Hungh nyei mienh, dongh ninh mbuo mv gorngv waac-huv, ninh mbuo mv hengx hopv diuv, ninh mbuo longc qangx njaaux mienh lunx mienh nyei mienh. Mbuo gorngv oc, loz-hnoi mienh gorngv taux m'sieqv dorn nyei gong naaic maiv hnoi ziangx. M'sieqv dorn nyei gong naaic maiv hnoi ziangx oc. Nyei maa mbuo biauv maaih norm wuov yienx nor an jienv ninh biauv, m'sieqv dorn nyei gong maiv hnoi ziangx, mv gunv fioux biauv maiv hnoi ziangx. Fioux liuz ndaaih haaix daaih la'hopv nyei, fu'jueiv zoux la'hopv. Mv daan hnangv, mv baac yie gorngv nyei gong ganh nyungc maiv hnoi ziangx naaic, dongh mbuo zoux nyei gong maiv hnoi ziangx. Zinh ndaangc mbuo lunx nyei ziangh hoc mbuo haih caux mbuo nyei fu'jueiv, haih caux mbuo nyei ziex nyungc nyei. Ih zanc mbuo gox daaih mbuo haih tiuv daaih benx daux gaux nyei jauv. Mbuo haih daux gaux weic mbuo nyei fu'jueiv, weic mbuo nyei fun, weic mbuo nyei faqv. Mbuo haih tengx gorngv waac orn ninh mbuo. Mbuo hiuv duqv nyei, mbuo zoux gux nyei mienh oc, mbuo mv haih zoux nyungc camv, mv baac lauh lauh mbuo heuc mingh caux mbuo nyei fun gorngv waac oc, mbuo hiuv duqv ndongc haaix jienv bun mbuo fun nyei. Mbuo mienh nyei fingx mbuo mv hnangv nor zoux ndongc haaix oc. Mv baac gox nyei mienh, zoux ong zoux gux mienh aah, mbuo haih heuc taux mbuo nyei fun gorngv waac, dongh ninh mbuo a'hneiv wuov deix naaic, dongh ninh mbuo zieqv duqv wuov deix naaic, ninh mbuo a'hneiv gorx, ninh mbuo duqv caux meih gorngv waac, weic zuqc ninh mbuo naaic maaih jaax-zinh bun meih nyei, meih cingx daaih heuc taux ninh mbuo. Mbuo heuc taux ninh mbuo gorngv mbuo longx nyei fai? Yie mbuo hnamv mbuo, jangx taux mbuo, daux gaux weic mbuo nyei, ndongc naaic duqv mi'aqv oc. Mbuo haih zoux naaic. Mbuo nyei fu'jueiv fun-faqv, mbuo haih bun jienv mingh douc. Tov Tin-Hungh bun mbuo hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn oc, haih hnangv nor zoux, haih hnangv nor ziangh, ziangh puix sienx Tin-Hungh nyei mienh, haih mv dungx gorngv waac dongh mv horpc zuqc gorngv nyei, waac-huv fai ni, gorngv-baeqc fai ni, ziex nyungc nyei, bun mbuo gorngv, ov, naaic benx longx nyei m'sieqv dorn. Bun mbuo haih mv dungx hengx dorh haaix nyungc daaih hoic mbuo nyei sin. Mv daan hnangv, bun mbuo haih ziangh mbuo nyei maengc, haih longc maengc njaaux taux lunx baan, haih longc mbuo nyei maengc, haih longc mbuo nyei nzuih njaaux taux lunx baan mienh. Naaiv jienv nyei oc, weic bun mbuo haih benx kuv nyungc zeiv bun mienh zuotc, weic bun Tin-Hungh nyei mbuox duqv njang-laangc. Naaiv jienv nyei bun mbuo njaaux taux hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn. Tov Tin-Hungh bun mbuo haih dorh naaiv daaih mingh longc. Yie sienx gorngv yie njaaux nyei, yie hnamv jienv yie oix njaaux nyei naaic, njaaux daaih benx doix-dangc nyei. Naaiv mv zeiz gorngv daaih gorngv, ov, naaic gorngv gox m'jangc dorn, gox m'sieqv dorn. Zuov taux mbuo mangc taux gox nyei m'jangc, lunx nyei m'jangc dorn, lunx nyei m'sieqv dorn yaac fih hnangv nyei. Tin-Hungh nyei waac njaaux taux mbuo mouz laanh mienh yiem jiu-baang naaic, mbuo maaih mbuo ganh nyei gong zoux, mv gunv loz gox fai lunx, m'sieqv fai m'jangc. Gorqv-mienh ganh zoux mbuo gorqv-mienh nyei gong, bun mbuo nyei jiu-baang haih wangc siangx, bun mbuo jiu-baang haih doix-dangc, bun mbuo haih benx kuv jiu-baang mienh. Weic zuqc haaix nyungc? Naaiv mv daan naaiv tengx duqv jiu-baang hnangv, tengx duqv mbuo ganh, tengx duqv mbuo hmuangv doic. Se gorngv mbuo benx nyungc sieqv dorn nor, hungh hec gorx bun mienh taaih mbuo, hungh hec gorx bun mbuo nqox zipv mbuo, hungh hec gorx bun mbuo nqox hnamv mbuo, zorqv mbuo dongh nyungc sieqv dorn naaic. Fih hnangv yaac zorqv mbuo benx wuov nyungc m'jangc dorn dorh Tin-Hungh njaaux, bun hungh hec gorx bun mbuo auv mbuoqc mbuo, bun mbuo fu'jueiv taaih mbuo, tongx nimc mbuo. Hnangv mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, laengz zingh Zaangc Diex, yie mbuo nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, Zaangc Diex, haih biux mengh taux meih. Zaangc Diex, tov Ziouv Singx Lingh lengc jeiv tengx hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn. Yie mbuo hiuv duqv yie mbuo maaih camv nyei naaiv. Zaangc Diex, maaih ziangh hoc ninh mbuo maengc maaih ziex nyungc nzauh, maaih ziex nyungc ninh mbuo kuonx hnyouv. Maaih ziangh hoc ninh mbuo hnamv taux ninh mbuo gox aqv, ninh mbuo ziangh hoc jiex jienv mingh. Ninh mbuo hnamv taux haaix jangx ninh mbuo nyei maengc mv maaih jaax-zinh, mv maaih eix leiz. Ninh mbuo hnangv nor hnamv. Mv baac naaic mv zeiz Ziouv nyei waac hnangv nor hnamv. Ziouv nyei waac mengh nyei mbuox taux ninh mbuo, ninh mbuo jaa gox ninh mbuo horpc zuqc jaa nyiemz jienv mingh. Ninh mbuo jaa gox ninh mbuo horpc zuqc jaa ziangh biouv. Ninh mbuo jaa horpc zuqc zoux nyungc zeiv longx bun lunx baan. Ninh mbuo jaa gox jienv mingh ninh mbuo horpc zuqc jaa nitv fatv Ziouv camv jienv mingh, Zaangc Diex. Bun ninh mbuo gauh haih hiuv duqv haih yienc zuangv jienv Ziouv camv jienv mingh, Zaangc Diex. Laengz zingh Zaangc Diex, dongh yie mbuo maaih gox baan mienh, mv gunv benx maa fai ni, benx gux fai ni, yiem yie mbuo maengc nyei mienh. Zaangc Diex, njaaux yie mbuo hnangv naaiv taaih ninh mbuo, njaaux yie mbuo hnangv naaiv tongx nimc ninh mbuo, njaaux ninh mbuo gox m'baan hnangv naaiv haih ziangh puix Ziouv, Zaangc Diex. Haih ninh mbuo nyei seix zaangc ninh mbuo haih ziangh dorng, haih tiux taux daauh taux mueiz, haih saaix tiux haih hingh, Zaangc Diex. Hnangv Baulo gorngv nor, tiux liuz tiux taux dorngx mi'aqv nyungc, Zaangc Diex. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex, yaac laengz jeiv daux gaux taux hnyangx-jeiv gox nyei wuov deix m'sieqv dorn, Zaangc Diex. Yie mbuo hiuv duqv gorngv maaih ziangh hoc yiem ninh mbuo maengc ninh mbuo maaih ziex nyungc nzauh, ziex nyungc kuonx hnyouv nyei. Maaih ziangh hoc ninh mbuo hnamv tong fai ni, mv baac bun ninh mbuo haih zunv dingc ninh mbuo nyei m'zing mangc dingc Ziouv, weic zuqc Ziouv Yesu Giduc bun ninh mbuo nyei sienx fim haih dunh yunh, bun ninh mbuo haih maaih lamh kaux dorngx, bun ninh mbuo maaih lamh hnamv dorngx, bun ninh mbuo haih zoux nyei, bun ninh mbuo gunv zunv hnyouv zoux weic Ziouv nyei mbuox haih duqv njang-laangc, Zaangc Diex. dongh ninh mbuo qaqv njiec jienv mingh aqv, ninh mbuo ziangh hoc nangv jienv mingh, bun ninh mbuo haih zoux nyei, bun ninh mbuo gengh zunv dingc hnyouv zoux. Weic zuqc ninh mbuo zieqv duqv gorngv maaih norm ziangh hoc ninh mbuo haih duqv buangh Ziouv hmien doix hmien, Zaangc Diex. Weic naaiv ninh mbuo bun ninh mbuo nyungc-nyungc ninh mbuo maaih nyei, ninh mbuo qaqv, ninh mbuo banh zeic, ninh mbuo zinh nyaanh nyungc-nyungc bun ninh mbuo haih longc daaih, bun ninh mbuo haih hoqc duqv siou jaaix nyei ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc. Maaih ziex dauh ninh mbuo hnangv nor jiez gorn hiuv duqv naaic hnangv nor zoux, mv baac maaih camv nyei ninh mbuo corc mv gaengh hiuv duqv hnangv nor zoux, Zaangc Diex. Tov Ziouv ganh njaaux ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv nyei waac, laengz zingh Ziouv nyei waac bun yie mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh mv zuqc cai gorngv yie mbuo zuqc hnangv nor zoux. Mv gunv gorngv yie mbuo hnyangx-jeiv gox nyei m'jangc dorn fai ni, hnyangx-jeiv gox nyei m'sieqv dorn fai ni, hnyangx-jeiv lunx nyei m'jangc fai hnyangx-jeiv lunx nyei m'sieqv, yie mbuo mouz laanh maaih yie mbuo ganh nyei gong oix zuqc zoux, weic bun yie mbuo haih benx wangc siangx, benx kuv jiu-baang nyei mienh. Zaangc Diex, yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.